Паян Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче Сергей Шелтукова асӑнса йывӑр атлетикӑпа пӗрремӗш хут турнир иртрӗ. Спортсменсем 2 ҫул каялла штанга йӑтассипе Раҫҫей чемпионачӗ иртнӗ залра тупӑшрӗҫ. Сӑмах май, ун чухне йӗркелӳ комитетне шӑпах Сергей Сильвестрович ертсе пынӑччӗ. Сергей Шелтуков пурӑннӑ пулсан паян 48 тултармаллаччӗ. Ун ячӗпе йывӑр атлетика енӗпе ӑмӑрту ирттерни ахальтен мар. Ҫамрӑк чухне спортӑн ҫак енӗпе кӑсӑкланнӑ вӑл. Йывӑр атлетика тата пауэрлифтинг енӗпе спорт мастерӗ пулнӑ. Министр должноҫне йышӑниччен вара чылай ҫул спортсменсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшнӑ. Ун ячӗпе ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртрӗ. Апла пулин те республикӑри чи вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарчӗ вӑл. Пирӗн вара ку енӗпе мухтанмалӑх пур. Юлашки Европа первенствине 4 чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Вӗсем 9 медаль ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче паян 11 чӑваш. Ҫак ӑмӑртӑва республикӑри пӗтӗм вӑйлӑ командӑсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 8 команда, хуласенчен, районсенчен вӑйлӑ командӑсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ ҫӗре яхӑн атлет хутшӑнать. Ӑмӑрту пуҫланчӗ кӑна, пӗрремӗш ӑмӑртӑвӑн потокӗнче уже рекордный виҫесем йӑтма пултарӗҫ ачасем. Елчӗк районӗнчен килнӗ Юлия Осипова йывӑр атлетикӑпа ҫур ҫул каялла ҫеҫ туслашнӑ. Ку ӑмӑртӑва хутшӑнма, паллӑ спортсменсен ӑсталӑхӗпе паллашма май килнӗшӗн хӗпӗртет вӑл. Эп хам ҫак спортпа туслашнӑ чухне хам юлташ хыҫҫӑн кайнӑ. Ман тренер Александр Павлович ятлӑ Портнов. Вӑл питӗ пире пулӑшакан, пире пулӑшать вӑйлӑ и моральная поддержка парать. Пурӗ ӑмӑртура 10 виҫере медальсен 20 комплектне выляттарчӗҫ.